Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду вай махкахошка, махкахь, вай махкал арахьа бехаш болчу, бусалба дин дезаш, пайхамар суннат дезаш, Делан салам хуьлда цунна. Нохчийн къоман гӀиллакх, Ӏадат, нохчийн къомаца бала мел болчуьнга. Суна алуш дерг хӀун дара? ХӀинца селхана чохь къамел деш, хьан божӀай лукъачохь вахе. Цхьа хаза берет диллина, маж ю, хаза вешта, иштта хьоьгӀна гай ю. Цхьа диван тӀе, кресло тӀе вахе, хӀуй, Украины байракх тоьхна цо цига, Ичкери ваьлла байракх тоьхна цо. Суна хьоьгий хьо санна борш боцуш нах шу яц, шу санна хӀуманаш аьлла лаара суна. Юха тӀаккха, аш дойуш дерг бусалбанех сий ду, аш дойуш дерг нохчийн къоман къонахойн сий ду. Шу и тӀом бан бен гӀерташ хилча, шуна тӀом бан лууш хилча, шуна шу идея хилча, шуна шаьш лелориг, шаьш бохург шуна дош хеташ хилча, шу муха хила деза хаьий шуна? Шу хаза хьа а даьхкина, хаза аш цӀа а даьхкина, аш тхуна къахь де дийр ду, аш вай цӀахь сийна цӀе а латийна, юха Ичкери ю бохуш йолу, цхьа те борша а йоцуш йолу хӀуманаш вай халкъ ма дайттара, халкъ дайтина, къахь де дина, оха хӀунех дина, паспорташ даьхна, оха хӀара а дина, оха важа а дина. Хьан юна, и сказкаш ца юьйтуш, хьо борша велахь, ахь хӀун дан деза? ЦӀа мукъане гайтина шайн боршал, шайн тагал, шаьш юьйтуш йолу диванаш тӀе вагӀа вайжан, тахана шу дӀа а дешна, шу шайга блогер, шу цхьа а кхин чот долуш хӀумаш яц шу, дац. ХӀинца хьо кхин шу дӀа муха яхана аьлчи, суна шу дийца ца лаьа суна, хӀунда аьлча, все равно шу цӀахь болчу нахана шу нах ца хета, я шу борша ца хета. Ну, шаьш цӀа мукъане цӀиллиг цӀа, цхьана шайн зударехь шайн цӀа, я шаьш шайций болу шайн зударехь шайн нагахь санна эхь хетахь, шаьш дуьйцург шуна дош хетахь, шаьш бохучун аш ларам бахь, лерам бахь, шу цхьа идея елахь, нагахь санна шаьш лелорг дийца ду аьлла тхо хеташ хилча, хӀара Мариуполь ю, тхо Мариуполь чохь ду. Тхан паччахь, тхо хьалаваьлла командир велахь, подразделение елахь, тхо ша дерриг кху чохь ду. Шаьш борша делахь, хьа а дуьйлий, хӀо меттехь ю позицеш, хӀо меттехь чучча ду вай. Тхуна аш лелорг нийса ца хета, оха тхайн бакъо нийсо къовсур ю. Алийша, уже шуна тӀаьхьа дайдалла, къора дадина, хьеха мерах чекхдаьлла тхуна. Шу борша йоцурш, шу гичи эхь хета тхуна кхечу къаьмнаш хьалха. Шу я динца бала бац, я шу нохчийн къомаца бала бац, и боций вайн гина массо а хӀума, вай къоманна а гина. Аш и, вай хьуна эхь ца хета, и флаг тӀе а тоьхна церан. Иза вай керста хилар цхьа агӀо ю, керста хилар шен дин долуш, шен гӀиллакх долуш хила везаш ма вуй керста, бусулба санна, бусулба ву бахарх хуьлуш ма вац и бусулба. Цунна шен дин лелош, пайхамар суннат къобалдеш лелош, Делан салам хуьлда цунна, шариӀат, тӀарикъат бохург хӀун ду хууш, шен къоман гӀиллакх, шен къоман Ӏадат хӀун ду хууш хила везаш ма вуй и, ша нагахь санна къонахочун лар тӀе вала и лууш велахь. Шу цхьа а и хӀума долуш хӀумаш яц шу. Шу западный идеологи кӀел а хӀиттина, дӀо таг-таге воьдуш волу законаш къобалдеш болчу нехан байракх кӀел а хӀиттина, и борша йоцуршнех тера борша йоцуш елла шу. Шу нохчий ю ала эхь хета тхуна, шу нохчий йоций хаьа шу къотӀалйина хӀумаш. Совцийша, в конце концов, шаьш борша делахь хьан дуьйнийша тӀом бай, шуна гуш ма ду тхо кхузахь. Шуна каждый ден хьан дегга шу йоцурш хьала йоцуш, шу йоцурш еа а йоцуш, Ӏаш ма ду тхо, шайтӀанаш, шу санна йолу шайтӀанаш. Цундела чохь хабар ца дуьйцуш, береташ тохкий, кечлой, шу блогерш, шу хӀума йоцурш шу дац, шу нах яц шу. Просто нах бела ца биш. Шаьш тӀом бан лууш ю, хьан юьйлуш? Хьо, Закаев, Ахьмади ваша елахь, важа, ша еги цхьана а кхетий? Шу цхьа мел дукха кхетий, шу хабар дуьйцуш йолуш, шу цхьа 20-30 бен я яц. Юха шайн тӀехь хӀуттуш ерг тӀехь а хӀоттий, шаьш дуьйцучух тешаш ерг шайн караве а хьажий, хотя бы цхьа 100 стаг хьан юьйлуш кхузий, шу борша йоцурш. Шу ордена а уже аш юьйцуш йолу хӀумаш нах ма кхаьрдабайша, уже кхаьрда а бина аш дакъаза даьккхина, халла нохчийн къам чу са а деана, бусулба дин, нохчийн къоман гӀиллакх, массаьрга проглотить дайтина Ӏаш дар, Россия мел ю, вайга бохуш хӀума дац, наоборот, бусулба дина ларам беш, нохчийн къоман сий деш, Нохчийчохь хилла ца Ӏаш, Россияхь, дуьнен тӀехь дӀахӀиттинера вай, дац. Шу борша йоцурш кӀордайна хьех чекхвелла тхуна уже, дац. Совцийша, эл дича ца юьйцуш, хабарш ца юьйцуш, Ӏа тӀеш таппаьлла шаьш йоцчохь Ӏуьрдугаш. Кхуно цхьа зама яьллачу хенахь дац шайн хабар дийцинарш оха юьтур яц шу? Ну, шуна тӀаьхьахӀитташ, шу Шуна поддакивать деш ю, шу поддерживать деш ю бохуш йолу котам шу ю, шуьга дӀабоху шуна. Шуна йоьйчу гӀоле ю хьалххе уьш, я шаьш-шаьш цаьрца йистехча гӀоле ю шуна, хӀунда аьлча уьш борша боций шуна хаьа. Уьш борша хилча, и Ичкери ю бохучу хенахь, шайн хьалхаваьлла волу стаг Масхадов, иза-м вала а веллера, шу Закаев боху, те борша а йоцуш йолу, иза йий, вуьйш шуна, уже шуьца къамел деш йолу, шуна нах йоцуш хӀумаш, эхь хета тхуна уже. Хьан тӀе совтийша дац. Я шаьш иза ЛГБТ реза делахь, шаьш царна реза ду, оха уьш къобал бо аьлла, и дӀакхайкхабеш шай шу идеологи, и ю шу, кхин яц цхьа идеологи. Шу я бусалба динций, нохчий къомца бала а ца хилла цӀиллиг цӀа. Йохка а елла цу Западан цу хенахь, эш дайтина ду нохчий къам хӀаллак, эш дайтина ду нохчий къоман сий. Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла, шу харц луьйш йолу, шу йохкаелла хӀума, шу йохкаелла аьлла, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, цул тӀаьхьа и хало хӀара бала шена тӀе а лаьцна, тахана бусалба дин сий деш, сий ца дечуьнга сий дайта а дойтуш, нохчий къоман сий деш, сий ца дечуьнга дайта а дойтуш, хӀара бу Ахьмад-Хьаьжин некъ. Вай даим хьех чекхъевлла шу котамаш. ДӀасаца дац, ма эка дац. Оха хӀинца хӀума дӀа ма даьллинехь, кхин дӀа лоьхур йолуш ю хьуна шу дац, шу йист йоккхур йолуш ю, шуна и хаа а хаьа йоккхур ю. Дала шен ойла яй мукъалахь. Ойла еш дийцинарг харц хила йиш яц, шу лоьхуш, идал хих дехьа а кхиссина, шу санна йолу хӀума шу хьуна и бандеровцы уьш юха шуна тӀаьхьа оьхур долуш. Шу шаьш цхьа а маьнган кӀелахь цхьанний гергарлонца ю яц хьоьжуш хьийжар ду баьхна долу зама хӀара ю шуна дац. Ахмат сила, Аллаху акбар.